petit anti-sèche. En l'air. Et ça s'appelle flamboyant. De l'arbre, le flamboyant, je sais pas si vous connaissez, c'est un arbre que j'ai découvert en Guinée, mais en fait ça pousse un peu partout. Et des fleurs rouges, écarlates, magnifiques. Ce soir, les chasseurs sont aux aguets, en quête de gibier au creux de l'horreur. Destructeurs de monde par passion du sport, ils veulent de l'immonde et du porno-gore. Ce soir, les chasseurs sont en randonnion. Les coudées bien franches, les fusils, les bâtons, les corps, la battue, les bois quadrillés, des corps abattus, au pied des grands arbres ou derrière les talus. Le décor bien planté, ils ont lâché les chiens. Atmosphère tendue. Tiré aux 4 épingles. Aux 4 épingles. Tiré aux 4 épingles. 4 ne prend pas de S. On appelle un pataquès. Bernard Pivot, si tu m'entends. Atmosphère tendue, tirée aux 4 épingles d'une crise bien ficelée qui vous transforme un bosquet en une opaque jungle. Des corps gisent nus, leur dos lacéré, leurs membres violâtres, et du bout de la nuit vrillent les vibrations âpres des corbeaux qui coassent sans faire aucun bruit. Ce soir, les chasseurs pensaient chasser serein. Le calibre à la main, fiers comme les cartouchières, qu'ils arborent en bandoulière, ils avancent en bande, oubliant leurs œillères. À l'odeur de vinasse se mêlent la sueur et le musc, la pourriture des appâts qui à leur ceinture s'amasse vient embaumer la crasse qu'ils transpirent sur leur busque. Mais ce soir, les chasseurs regardent leurs pieds, persuadés peut-être qu'on aura voulu mettre par ici ou par là de mesquins pièges jaloux. Mais les yeux bien trop bas et le regard jaloux, ils ne voient même pas que leur péril, s'il veut vider leurs entrailles de leur basse folie, doit s'élancer sans faille des hauteurs de l'esprit. Et les chasseurs s'engouffrent dans les ténèbres du bois, ignorant tout du gouffre qui les enveloppe d'un rien, et que battent dans le froid les ailes brûlantes d'une insurrection qui vient. Car derrière l'arbre rouge aux feuilles de feu, déjà se profile l'envergure vengeresse d'un oiseau de proie qui arrache la vie des griffes de l'ennui aux premiers abois d'une souffrance exquise. Que dis-je, d'un oiseau de vie qui arrache ses proies, les réduit en charpie et se moque de l'effroi trop bourgeois des marquises, alors que les grognements de la meute de Cerbère sonnent bien trop méfiants. Les chasseurs accélèrent, se jetant vers l'avant, car ce soir les chasseurs ne chassent pas pour le plaisir, non, ou la passion du sport, comme ils aimeraient s'en séduire, mais au fond d'eux s'agite le désir malsain de la viande rebelle. Ils veulent de la chair fraîche et de l'insoumission, quelque émeute croquante qu'on réprime par les balles jusqu'à la résignation. Ils feignent de ne pas se lécher les babines à l'idée des mutins qu'ils se mettront sous la dent. Et les voilà qui approchent du plus beau flamboyant. Ces fleurs rouges vermeilles, comme surgies du néant, embrasent le ciel en sommeil, et du carnage à venir en annonce l'éveil. Leurs pas se font haletants, mais auraient-ils donc peur? Pour certains, c'est la fin. Pour d'autres, les pieds en sang qui indiquent les premières heures de leurs derniers instants. La colonne de chasseurs peu à peu s'effiloche. De leurs bottes, l'argile s'effritant, mais annule les faiblesses de ces soi-disant colosses au service des puissants, debout dans l'attente du dernier soubresaut. Leurs airs inquisitoriaux ont pris la tangente, et du bout de la nuit ont surgi les corbeaux qui coassent déchaînés. Ils ont jeté aux ornières les verrous oxydés de leur vieille muselière. D'un tourbillon dévale la colère des corps vidés, et devant l'arbre rouge aux feuilles incandescentes, un millier d'ailes se froissent, les chasseurs s'affalent, les corps vidés, et leurs soupirs s'effacent. C'est une bataille gagnée dans une guerre sans fin. Mais ce soir, les chasseurs auront fini chasser. C'est dans la boue et sans rien que finissent les tueurs des rêves de lendemain. Mais tout comme finissent les rêveurs, les rebelles et les mutins, tous froidement abattus. Ce soir, même la nuit s'est tue. Mais la mort est bavarde, et au pied des grands arbres, les corps engraissent les talus. Merci pour